สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh awˬ, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ maˇ la ve, piˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ paˇ tawˆ e le naˍ le ca kaꞈ mawˬ heˆ. Kaˇ daꞈ le naˍ, kaˇ daꞈ chehˇ-aw le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ a ciˉ hto laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ meh, ไลฟ์สด tawˆ te ve meh aˉ taˆ la mawˬ k'oˆ ma hk'e te le naˍ, Facebook paˇ awˬ mawˬ le naˍ. Aoˉ, Facebook paˇ awˬ ca maˇ mawˬ dawˇ leh maˇ g'a ไลฟ์สด heˆ ve law mehˍ. Oˬ htawˇ chi maw maw, naˉ uˉ te laˬ ve le. Facebook paˇ maˇ g'a ไลฟ์สด heˆ ve law. Mawˬ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ lehˬ, ไลฟ์สด ve mehˍ le. Facebook paˇ awˬ kaꞈ taˆ la-oˬ leh a, YouTube paˇ awˬ lawˉ taˆ e ve law le. Facebook paˇ awˬ maˇ nyiˇ ve law. Oˬ, lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le lawˬ hkawˇ ve yoˬ mehˍ. A lo, nyiˇ-oˬ ve hehˉ dawˇ ve chaw maˇ nyiˇ heˆ ve law k'oˆ ma. Maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ le. Facebook paˇ awˬ mawˬ le naˍ teˇ pawˆ lehˬ, mawˬ le a. Yaꞈ sheh chi maw maw naˉ uˉ te k'ai ve Facebook paˇ awˬ mehˍ ไลฟ์สด te tuˬ ve a maˇ g'a nyiˇ heˆ ve law k'oˆ ma. A lo lo, maˇ nawˇ maˇ htehꞈ k'ai law mehˍ chi teˇ ceuˬ. Chi teˇ ceuˬ maˇ nawˇ maˇ htehꞈ k'ai law mehˍ. Kaˇ e kaˇ ma.